Inilah salah satu keajaiban alam yang mungkin belum banyak orang ketahui, tentang sebuah batu yang bunyinya lain daripada yang lain. Biasanya kan batu kalau diketuk punya tok tok. Ini lain, coba lihat. Yang atas itu namanya Batu Ceneng, lokasi di Madura. Ini dia duduk di bawah batu juga, warnanya sama. Hanya saja suaranya lain jika dipukul. Ini saya buktikan ya. Ini yang batu biasa. Bunyinya begini. Kalau yang Batu Ceneng, ntar ya, saya minta maaf dulu sama siapa tahu ada yang nunggu. Permisi, saya mau nyoba ngetuk. Ini namanya Batu Ceneng. Lihat. Kedengaran lain kan. Merinding juga. Inilah keajaiban alam yang mungkin satu-satunya batu yang bunyinya gini. Kalau ada yang bisa menguak rahasianya, bisa di runding melalui Facebook saya @dorianzo. Oke, terima kasih.